Iyolah jo, sairiang balam jo barabah, barabah basarang di rumpun buluah, sairiang salam nan jo sambah, sambah disusun jari nan sapuluah. Nibuang jo pangka kami tarah, sapek ketek mudah dijambo, ujuang jo pangka kami sambah, tapek kapado rombongan hadirin dunsanak kasadonyo. Iyo, dalam rangka acara baralek, iyo. Antah katiko ko nan elok, sadang ka rancak bungo ka kambang, jalo taserak ikan tibo. Kini lah tibo bana dek wakatunyo jo. Apo tu, Mak Ipong? Dulu supiak surang, kini lah baduo. Iyo, iyo. Pandai-pandailah hiduik barumah tanggo. Hiduik barumah tanggo ko bukannyo murah. Banyak. Banyak rintangan yang akan dilalui. Mukasuiknyo apo? Nyampang ado pihak katigonyo sampai didangakan. Oh, iyo, iyo, iyo. Iko yang manjadi asong pitanah, yang akan mamacahkan rumah tanggo. Batua sakali. Bagai urang Minang jo. Yep. Bukan tabek basamarang tabek, tabek banamo tabek gadang, bukan alek tamarang alek, ko tando urang Minang baralek gadang. Batua sakali, Mak Ipong. Dan juga terima kasih buat putra bungsu untuk mengiring kita pada siang hari ini jo. Menjelang masuknya waktu sholat zuhur. Kito, ya, kita, ya, agak ciek dulu. Iya, betul. Iya, untuk para undangan yang berbahagia, selamat datang, selamat mencicipi hidangan yang telah disediakan oleh tuan rumah. Iya. Sebagai tando ado awak di siko. Ah, iya, awak ibu dulu yang sadang masak dulu. Iyo, dunsanak awak, uda-uda yang sadang menanti tamunyo. Iya. Yang masak di dapua belakang. Iyo, di dapua, di belakang. Nampak deh, dah. Pokok kan terang di belakang. Oh, iyalah. Iya. Oke, Jo. Yo. Kita minggirkan dulu, kita hibur dulu dunsanak awak yang lah tibo. Selamat mencicipi hidangan. Sebuah tembang berjudul Kantuik Bunyi Biola. Condongnyo mato, bakato urang ka nan rancak. Iyo. Condong salero, iyolah nan ka nan lamo. Baitulah ragam iduik zaman dulunyo. Usahlah maupek dalam mancarajo. Hei, ha, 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 ha. Hei! Jikok nan lain, iyolah timbun nan puji. Jikok nan tidok, iyolah timbun nan kato. Baitulah ragam iduik zaman kini ko. Baa, Mak Ipong? Iyolah pitih nan paguno. Hei! Kok tumbuah elok untuak badan. Sandang jo puji basasalahan. Iyo, batua jo. Kantuik bunyi biola, kok awak barelaksa. Kok cari imbak bunyi gandang India. Sungguah pun mambuek noda, lah sampai malampek paga. Dek urang inyo balengakan sajo. Mak Ipong. Nyampang kok buruak untuak badan. Kasadonyo balantek angan. Mangeceknyo kanai dawa, basiwannyo kanai sampah. Sandaro dikatokan kurang aja. Sungguah pun mambuek noda, lah sampai malompek paga. Dek ujuangnyo jaleh yo babala-bala. Mak Ipong. Apo tu, Jo? Parkian keyboard dulu, Ibu. Babayo Mak Ipong, ya. Keyboardnyo ndak nampak, tapi bunyi baiak. Iko keyboard zaman kini, Mak Jo. Zaman now gitu. Nyo ndak nampak, tapi hati yang nampak. Oh, iyo. Main dulu lah, Jo. Jikok nan lain, iyolah timbunan puji. Jikok nan tidok, iyolah timbunan kato. Baitulah ragam iduik zaman dulunyo. Iyolah pipiang nan paguno. Macam-macam. Untuak elok, untuak badan. Sanunyo puji basasalah. Iyo doh. Kok kan bunyi biola, kok angok barlaksa, kok cari pamuji gandang India. Sungguahpun mambuek hoda, lah sampai malompek paga. Di urang iyo balengakan saja. Malepo. Nyampang kau buruak untuang badan. Kasadonyo balantek angan. Mangeceknyo kanai dawa, basiuanyo kanai sampah. Sindao dikatokan kurang aja. Sungguahpun mambuek noda, lah sampai malompek paga. Ujuangnyo yo jaleh babala-bala. Ujuangnyo yo jaleh babala-bala. Akhirnyo adek kito nan lah tingga. Andek ulah pangaruah budaya dari lua. Waspadalah, waspadalah. Kejahatan itu bukan terjadi karena dunia. Karano ado kesempatan. Apa tu? Ya, amehnyo tu ya. Basingkok kan? Iya. Sabab tembang, karano urang Minang ko suko manggaleh. Manggaleh tu? Manggalehnyo banyak jo. Ado manggaleh ketek-ketek, ado manggaleh bangunan, ado manggaleh sayua. Jadi urang Minang tu langkok sado manggaleh. Ado manggaleh masin-masin sarupo tuan rumah. Iya. Ado pulo urang-urang awak ko manggalehnyo pakai ruko. Pakai, ah? Baruko. Iyo, itu kalabihan urang awak beda urang rumah awak. Urang Minang tu kayo salangkah dari urang Cino. Kenapa begitu? Contohnyo di Padang. Contohnyo di Padang. Salangkah dari kadai urang Cino tu, urang awak manggaleh lontong pagi-pagi. Berarti kan beko lah jam 9 labiah ko, tutuik lah. Lontongnyo tutuik, urang Cino buka. Iya, iya. Ah, berarti itu kayo salangkah urang Cino, ya? Ambo kadang pagi-pagi kan acok jalan situ tu. Iya. Kiro urang awak manggaleh lontong tu. Beko lah jam 9 beko, baru kadai urang Cino buka, nyo tutuik lah lontongnyo. Yo, mungkin di Malipok acok ka Cino mungkin, tu tahu lah. Iyo, iya. Ambo kalau marantau cak desa sabuik jo. Ah, kama? Ambo dunia ambo jelajahi. Ma dunia. Ambo satahu ambo urang Minang ko marantaunyo se-Indonesia sajo nyo, Jakarta, urang Minang. Batam. Iko jalan salah-salah ketek urangnyo dunia ambo jelajahi. Kama-kama sajo. Japang, India, Arabia, Cino, Korea. Hong Kong, Korea. Argentina. Argentina. Libya. Libya, Afrika. Pakistan. Pakistan dan pesisir selatan. Tampil tu mah. Iyo, tu dakek tu. Iyo, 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 iyo. Oke, satu tembang berjudul Manggaleh Masuak Kampuang. Kita manggaleh jo. Iyo, batua. Masuak kampuang, pulang kampuang. Itulah karajo awak baduo. Iyo. Hey. Selamat sore. Dayo Malipok. Tahu, tahu, tahu. Aha. Tempe jo toge, pagi-pagi denai, pai manggaleh. Ibu etek uni, hei, sarato one, marilah kamari, balilah lakeh. Eh, ado sayua bayam. Eh, ado sayua lalidi. Patai nan jo jari. Ado pulo pucuak ubi. Oi, taruang ado pulo. Wan timun tambau sato. Ado lah kacang panjang. Hei, ado pulo pario. Iyo, langkok sadonyo manggaleh jo. Hei, dayuang, dayuang, sapeda den dayuang, masuak kampuang, kalua kampuang, jikok nasib lai baruntuang, iyo hari dapek manabuang. Binguang, binguang, datangnyo paneh, sayua layua paluah maleleh. sasuok nasi. Kok lai manjangok untuangnyo acok rugi. Kok malang nasib ralangan indak barugi. Usahlah kawan barato juo, indaklah bara urang balanjo. Soal sakik itu biaso. Alah diatur dek Nan Kuaso. Hei, ya gitu. Manggaleh jo. Hei, manggaleh masuak kampuang. Masuak kampuang, kalua kampuang, yo. Manggaleh sajo. Tahu, tahu, tahu. Aha. Tempe jo toge. Bagi-bagi nan ado nan pai manggaleh. Ibu etek uni, hei, salato one. Marilah kamari, balilah lagi. Eh, ado lah sayua bayam. Ado sayua laligi. Patai nan jo jariang. Ado pulo pucuak ubi. Eh, taruang ado pulo. Timun tabao sato. Ado kacang panjang. Ado pulo pario. Hehe. Dayuang, dayuang, dayuang. Sapeda den dayuang. Masuak kampuang, kalua kampuang. Jikok nasib lai baruntuang, iyo hari ai dapek manabuang. Binguang, binguang, datangnyo paneh. Sayua layua payuang maleleh. Jikok ka pulang, ati nan cameh. Pitih sayua pambali bae. Dayuang, dayuang, sapeda lah den dayuang. Kok indak didayuang, awak mungkin indak baruntuang. Dayuang lah dayuang, dayuang. Kito badayuang ka Pakan Baru. Kalau indak didayuang, beko ajo ndak banyak duduak. Dayuang didayuang, dayuang. Kito dayuang ka Sungai Rumbai. Kalau rayo lah dayuang, beko rayo lah acok takulai. Dayuang lah dayuang, dayuang. Uni tu lah galak-galak. Kalau uni lah galak, beko uni anaknyo serak. Dayuang lah dayuang, dayuang. Dayuang ka Kota Padang. Kalau awak mandayuang, paruik awak batambah lapang. Dayuang didayuang, dayuang. Ai dayuang ka Batu Sangka. Kalau urang rumah mandayuang, beko awak lah kanai tampa. Dayuang didayuang, dayuang. Dayuang ka Bukittinggi. Kalau awak mandayuang, sabanta lai tibo aia kopi. Ado-ado je malepon, Bang. Dayuang, dayuang kito Singkarak. Lah panek dek manyanyi, paruik awak batambah litak. Dayuang didayuang, dayuang. Dayuang di Payokumbuah. Alah panek kito mandayuang. Untuang-untuang lai batambuah. Dayuang didayuang, dayuang. Dayuang ka Batang Sikek. Mak Lepoh kini lah binguang. Awak imbauan Tina Kamek. Oke. Iya, silakan buat Tina Kamek di sini. Iya. Iko rumah ambo dari Cino. Namo bara ko? Ino Hong Kong. Namonyo? Indo Hong Kong. Apo tu? Amak jando, apak bencong. Iya, di siang hari yang berbahagia ko, antah kutiko ko nan elok, antah wakatu ko nan baiak, sadangnyo rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo, kini lah tibo bana di wakatunyo. Apo tu, Mak Lepoh? Dulu supiak surang, kini lah baduo. Iyo, iyo, iyo. Pandai-pandailah hiduik barumah tanggo. Dari ketek anak digadangkan, rangik saikua balau ka anjuak, aia mato anak digadangkan, kini anak surang lah baduo. Iyo, batua sakali. Jan lupo jo mandeh kanduang, nak. Iya, itu pasan mandeh. Iya. Buat marapulai Oji dan Anin, salamaik manampuah iduik baru. Semoga langgeng sampai awak doakan sampai ka anak cucu dan dunia akhirat. Iya. Dan berkah dengan anak soleh dan soleha tentunya. Iya, banyak urang kegiatan kini banyak, hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumaik banyak. Kini hari baralek awak hari apo jo? Kini hari baralek awak ndak tantu mau jari kini, oh, mau lupo jari kini, hari sudah tahu. Iya. Emang kini hari apo marapulai? Hari Rabu kan? Kapatang hari Rabu, kini hari Kamis. Itu Jumaik kami. Ah, Jumaik, Jumaik alun lai, capek nah hari Jumaik. Iya, oke, iya. Sobat Tumbang, kegiatan harian. Iya, kalau di Jakarta ado namonyo menghitung hari. Hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumaik, hari Sabtu, hari Minggu. Kalau di siko namonyo? Kita menghitung hari. Menghitung hari. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaik sampai Sabtu, Minggu. Sabtu, Minggu, iya. Iya. Tapi kalau urang karajo di kantua tu, paguno sampai Sabtu. Hari Minggu baru libur. Kalau awak sampai, awak mancari pitih. Iya, tiap hari mancari pitih. Tiap hari cari pitih. Sobat Tumbang berjudul Kegiatan Harian. Manajer Putra Bungsu. Hei, hei, hei. Yo. mancari suko ini dan itu. Banyak sekali Mak Lepoh, Mak. Iyo, Jo. Hari Senin, hari liburku. Hari Selasa juga liburku. Iyo, Jo. Hari Raba juga liburku. Setiap hari libur selalu. Ha, Mak Lepoh. Hari Kamis, ande juga liburku. Hari Jumaat, aduh, ande juga liburku. Hari Sabtu, di malam minggu. Iyo. Hari Minggunya libur selalu. Hei! Hari Kamis juga liburku. Hari Jumaat juga liburku. Hari Sabtu, di malam minggu. Hari Minggunya tidur selalu. Hari Senin, Selasa, Rabu jo Mamak, oi. Hari Kamis, Jumaat sampai Sabtu, teh Mak Lepoh. Hari Minggu, libur selalu, oi, Amak, oi. Itulah anak ayah dan ibu. Itulah anak ayah dan ibu. Itulah anak ayah dan ibu. Wuh. Hei! Mak Lepoh. Iko maju jalan namonyo, Mak. Iyo. Tak bisa dia, Mak, kau boleh buat. Payah, Mak, Mak. Anu, ni main. Main yang Mak Lepoh, payah. Iyo. Itu makonyo cocok jo Mak Lepoh. Hari ini, ah, aku mau itu jo. Onde. Hari itu, ah, aku mau ini. Banyak sekali, Mak, Mak, Mak. Hari ini, ah, aku mau itu. Aku suko ini dan itu. Boleh. Ajo lah, Jo. Hari Sinain, hari liburku. Hari Salasa juga liburku. Iyo. Hari Raba juga liburku. Setiap hari libur selalu. Hari Kamis, ande juga liburku. Hari Jumat, ajo deh juga liburku. Hari Sabtu, di malam minggu. Iyo, Mak Lepoh. Hari Minggunya libur selalu. Hei! Hari Kamis juga liburku. Hari Jumat juga liburku. Hari Sabtu, di malam minggu. Malam minggu. Hari Minggunya tidur selalu. Hari Senin, Selasa, Rabu, oi ajo, oi. Hari Kamis, Jumat sampai Sabtu, dek Mak Lepoh. Hari Minggu, libur selalu, oi ajo, oi. Itulah anak ayah dan ibu. Hei. Itulah anak ayah dan ibu. Itulah anak ayah dan ibu. Itulah anak ayah dan ibu. Tapuak tangan saketek anak ayah dan ibu. Ayah di mana anak ayah dan ibu, Mak? Iya. Anak ayah dan ibu sadolanyo. Oh iyo, jadi anak dari ayah dan ibu. Iya, kalau ado ayah dan ibu, baa caronyo? Iyo, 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 iyo. Oke, Bang, berbahagia siang hari nangko. Ah, rami urang nan tibo, Mak Lepoh. Ado nan gadang, ado nan tuo, ado nan mudo, ado nan anak, ado nan ketek, ado nan panjang, ado nan bulek. Sado langkok sadonyo. Langkok sado lah, Mak Lepoh. Iyo, di hari yang baiak ko. Hari baiak katiko elok. Iyo. Sadangnyo rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo kecek urang. Kini lah tibo bana dek wakatunyo. Atuh. Dulu caliaklah Supiak. Ah. Dulu Supiak surang, kini lah baduo. Batua. Iyo. Sanang hati induak jo ayah sarato sarato urang kampuang kasadonyo mancaliak anak kini lah basandiang baduo, yo. Iko namonyo urang Minang baralek gadang, Mak Lepoh. Iyo. Caliak dek Mak Lepoh. Kalau urang Minang baralek gadang ka, Mak Lepoh, beko ado tari piriangnyo, ado tari pasambahannyo. Ado tari panyambutan marapulainyo anak daronyo. Ado main talempongnyo bagai. Iyo, itu urang Minang tadi. Patang. Hah? Patang. Alah siap. Alah salasai. Alah salasai. Iyo. Oke, Jo, karano marapulai ka jadi sumando ranah Minang. Batua. Sumando tu banyak macamnyo, Jo. Di ranah Minang tu, kalau ndak salah, ambo ado lapan macam sumando. Ndak? Ampek. Tigo, ah? Kacang miang, lango ijo, lapeh buruak, sumando niniak mamak, ampek. Ado tigo lai. Apo tu? Ado ampek lah salah. Sumando Manyumando, Sumando Sungai Landie, Sumando Jaman Now, Sumando Pelakor. Ado lo tu ya? Ado. Cubo tarang ciek Sumando Sungai Landie. Sumando Sungai Landie tu sawah abih tajua karambia. Oh. Sumando yang suko manggadai-gadaikan pusako tinggi. Oh, gitu. Tamak gitu ya? Iyo. Tamak ya. Itu jan dipakai. Ah, Sumando Manyumando. Sumando Manyumando. Sumando yang suko manggaduah-gaduah jando. Oh, itu lah samo aja pelakor tu mah. Iyo. Iyo. Kalau ciek lai Sumando Jaman Now. Jaman now. Iyo. Ah, iko sumando ko tahu jo teknologi. Teknologi. Wah, tahu rantiang ka manyucuak, tahu daun ka manimpok. Oh, gitu. Sumando niniak mamak mano? Iyo, ampia samo yang tadi tu dulu. Pandai mangaji, rajin sumbayang gitu. Rajin sumbayang, santun ka nan ketek, taat ka agamo. Wah, kalau paku kacang balimbiang. Tampuruang lenggak-lenggokkan. Anak dipangku kamanakan bimbiang. Urang kampuang dipacuekkan. Kok dipacuekkan? Dipatenggangkan. Urang kampuang dipatenggangkan. Sembarang sabuik, ya. Itu nan manjadi urang sumando dia, nah. Iyo, iyo, iyo. Nan ketek disayangi, samo gadang lawan baiyo, nan tuo dihormati, nampak cewek dipabini. Nampak cewek dipabini. Nampak cewek dijagoi. Dijagoi. Masa dipabini cewek dipabini sadoalah, beko. Tapi marapulai awak kini ka manjadi sumando niniak mamak. Ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Tarakhir caliak apo tu? Sabuah tembang berjudul Nasib Sumando Tingga jo Mintuo. Yo nasib sumando, macam-macam bantuaknyo. Do sumando kajamiang, dilapiak buruak, sumando manyumando, sumando Sungai Landie. Tapi nan dicari sumando niniak mamak. Hei. Tuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok ka lambek pulang, dek mano ka lambek pulang, anak disayang-sayang, disabuik urang. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang. Sumando disabuik urang. Urang sumando disabuik urang. Urang sumando. Gilo bakaruah arah. Aha. Hei. Nyampang ado den nan sakik kapalo, batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Nyampang ado den nan sakik kapalo, batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Urang sumando, yo nan tasabuik. Urang sumando. Licin sarupo baluik. Hei! Cuiko nasib sumando, ado baiak deh yo buruaknyo, ulah saganang ka mintuo, nampak di muko nyo elok sajo. Iyo, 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 iyo. Hei. Iyo. Ajolah, cuy. Di dalam rumah tanggo, ado susah sanang, makan talang, nampak di muko nyo elok juo, nampak di muko onde nyo elok juo. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang, sumando disabuik urang. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang, sumando disabuik urang. Urang sumando disabuik urang. Patah sakali, Pak Ipong. Urang sumando. Nan gadang pinggang. Hei, hei. Nyampang ado den nan sakik kapalo, batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Nyampang ado den nan sakik kapalo, batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Urang sumando, yo nan tasabuik. Urang sumando. Nan panjang jangguik. Hei! Cuiko nasib sumando, ado. tuo, nan mudo, nan jando-jando tibo. Ya. Langkok sadonyo, Jo. Iyo, iyo, batua sakali, Mak Lepo. Dari nan gadang, nan gadih, sarato jo nan bujang. Pokoknyo langkok. Pokoknyo langkok sadonyo, Mak Lepo. Iyo. Ado nan galak, ado tamano, ado juo mamacik muncuang. Muncuang tu mamacik muncuang tu malap siap makan. Iyo. Atau malampok karano nyo galak gitu. Iyo. Oke, Jo. Selamat siang dulu para undangan berbahagia. Iyo, dan selamat datang dulu buat hadirin yang baru hadir. Iyo. Dan selamat menikmati santap siangnya di sini, ya. Iyo, selamat makan. Makan. Jangan selamat mencicipi. Kau mencicipi saketek. Cicipi saketek sajo. Iyo. Banyak-banyak nambah. Banyak-banyak nambah doh. Iyo. Yang penting banyak makan. Banyak. Hati tuan rumah sanang. Banyak makan, pasti kito sehat. Pasti sehat, ya. Iyo. Kalau kurang makan? Kito kurang sehat. Mens sano in corpore sano. Artinya? Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Iyo, berarti Mak Lepo tu pintar, ya? Iyo. Pintar, istilah-istilah asing tu, ya. Oke, Jo, kita kembali dulu kepada MC, ada? Ya, selaku juara tengah medan. Atau Mak Lepo bersama Beko. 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 Ada sesi berikutnya. Atau tidak, kita minum lagi, atau rokok, rokok sabatang. Oh, gitu. Terus kakak satu lagi tu kapan ditampilkan? Iya, beko jadi jo. Oh, jadi, beko jadi jo. Aman tu? Iya, jadi. Oke, kembali dulu pada putra bungsu, kepada TKO. Tukang apa? Tukang ota. TKS? Tukang sorak-sorak. Oh, gitu. Bersama Mister Iko. Oke, sebuah tembang berjudul Malang Lai. Lah. Wuh! Selamat sore, Sungai Rumbai. Wuh! Acara sore. Wuh! Biar semangat, Bapak makan, yo. Hei. Aduh, balabo, manggaleh tak balabo, taniayo, taniayo. Aduh, kitaruih nan tibo, marasai, marasai. Diri ko lah marasai, akhianyo badan ko lah bapetai-petai. Hei! Neh lah malang. Ajo! Karajo, karajo, bamacam lah den cubo, manggaleh, manggaleh. Sampai manjua boto, tapi diri den ko indak barubah juo, tapi diri den ko indak barubah juo. Dek lah malang. Yeay! Woo! Yes! Putra bungsu. Taserak tu. Oh, ayo. Hei! Sisiak apo nan dapek, muko apo nan tibo, iyo den kako karajo, taruih den kanai taniayo, iyo den langkah karajo, indak ado manarimo, iyo malang lai. Den lah sansai. Woo! Yeah! Woo! Lain apo, Jo? Rusuah apo? Oke, pacian. Alah patah sumangaik, karajo ndak barakaik, mungkin den lai ko bansaik, taruih sajo mularai. Iyo den kako karajo, indak ado manarimo. Iyo malang lai, den lah sansai. Mak Lepo. Ya. Woo! Ya, selamat sore buat semuanya, seluruh warga Sungai Rumbai. DJ Putra Bungsu. Balapo, balapo ndak balapo, agi badan kini jajo. Iyo ndak barubah juo, marasai, marasai, badan ini lah rasai, akhirnyo sagalo tak pernah tacapai. Hei! Deh lah malang. Karajo, karajo, bamacam lah den cubo, manggaleh, manggaleh, sampai manjua boto, tapi diri den ko ndak barubah juo, tapi diri den ko ndak barubah juo. Deh lah malang. Putra Bungsu. Apo nan dapek, karajo ndak maupek. Iyo den kako karajo, sadonyo lah manggaretek. Iyo den kako karajo, indak ado paedahnyo. Iyo malang lai, nela sansai. Ajo lanjut. Ha. Alah patah sumangaik, karajo ndak baragai. Mungkin den lai ko bansaik, iyo, taruih sajo mularai. Iyo den kako karajo, indak ado manarimo. Lai. Yai, bela sansai. Woo! Hey! Yeah! Woo! Iya. Tabaliak usus paruik ambo, dek manyanyi santa ko jo. Baru ciek, baru tabaliak. Baru makan lah pindah-pindah urek paruik ambo. Dunsanak awak alun pueh caliak Malepoh lai. Iyo. Alun pueh caliak Malepoh, alun pueh caliak Royola. Iyo, alun pueh caliak, untuang-untuang Royola ko kito mintak ka tuan rumah sampai malam dak nyo. Iyo. Beko lah, kan labiah-labiah saketek nyo, sakali main nyo Malepoh. Bisa nak cara tu mah. Iyo, bisa nak cara tu mah. Iyo. Biaso lah ni. Main siko dulu. Mabar kito. Oke, sobat semua, berjudul Sikua Copak, Sikua Copak. Woo! Biaso taruih lagu mah. Biaso samangaik urang tu makan jo. Nak samangaik banyak jo. Ya, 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 ya. Iko cara so, cara balek ko. Cara so, cara balek. Cara balek. Gitarnya jalan tu. Iyo, kita agiah samangaik, Tek. Makin sore, padi ko lah mulai masak. Cu, ha, cu, dua, empat, ya, kita kaya. Woo! Hey! Manga buek pentas mereka. Awas. Hey! Sikua copak, sikua copai. Ciek tacampak, ciek lapai. Dek awak agak-agak, urang lain nan manyudah. Hey! Dek awak pamiliah omek, tapiliah tabubaulek. Mancorah indak saketek, awak gadang di tampek baralek. Sikola alun sampai, Aha. Bacewek lah pandai. Hei, suko duduak di kadai, nampak ranggai basirawa hawai. Hei. Panjang pagi jo potang, Aha. Nan babao onda basola. Iyo, Jo. Indak malu ka urang, kojo ndak namuah badan ndak sanang. Sikua capak, sikua copai, ciek tacampak, ciek lapai. Adiak awak agak-agak, urang lain nan manyudahi. Woo! Sakali lai, Jo. Woo! Pinggulnya. Ha, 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 ha. He, ha, ha, ha. Oi, wai. Manjangkek katiko mudo, sampai lah gaek manggata juo. Ibu nang malepo. Ha. Hei. Ajo lanjuik. Kalau tapi babini surang, jangan pulo nak babini duo. Palakor. Nampak anak urang, takana dek anak awak. Nampak lah bini urang, alah lupo jo bini awak. Lakor namo itu. Salero samo jo nago. Ulek lah maluluah ayam. Napasunyo namo gilo. Bapasuang jo mudahan jantan. Woo! Hei! Sikua capak, sikua copai, ciek tacampak, ciek lapai. Dek awak agak-agak, urang lain nan manyudahi. Dek awak pamiliah omek, tapiliah tabubaulek. Saketek, tapi ciek jo ndak mandapek. Alun sampai, bacewek alah pandai. Suko duduak di kadai, nampak nak gadiah di awai-awai. Ampah jo jangan pagi jo patang. Ha. nan babau ondor basolang. Indak balu ka makeh urang, panek banyanyi, Opi ndak datang-datang. Siko copak, siko copai, ciek tacampak, ciek lapai. Dek awak agak ka agak, urang lain nan manyudahi. Oh, bayo goyang ajo, cak lalok. Goyang. Jago lalok kosong, cak goyang, eh. Susah awak, pi, pi. Malepo. Mancongkek katiko mudo, sampai lah gaek manggatar juo. Eh, ha. Eh, hei. Eh, ajo lah tu. Alun tapi babini surang, sinan pulo nak babini duo. Eh. Nampak anak urang, takana jo anak awak. Nampak anak gadih urang, baraso lah bini awak. Rasa. Salero samo jo nago, cando ulek lah maluluah ayam. Napasunyo namuah gilo, bapasuang jo urang hutan. Wuh! Hei! Siku copak, siku copai, ciek tacampak, ciek lapai. Anak awak agak ka agak, urang lain nan manyudah. Yeah. Yeah. Kita goyang lagi, bro. Nomor yang Anda tuju sedang. Iya. Tabaliak usus ambo dek goyang, Mak. Trio Macan Bali Minyak, tapuak tangan saketek dunsanak. Onde, ciek, duo, tigo, barampek urang tapuak tangannyo. Iya. Nan ciek lah sadang manyuok nasi tu. Iya, Mak, acara kami nyambut tapuak tangan, iya. Kalau nak tapuak tangan. Gadang pahalonyo tapuak tangan samo-samo tu pado tapuak tangan sorang-sorang. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Sabar dulu. Kalau indak namuah tapuak tangan, tapuak kawan sabalah. Cakak dah urang. Iya, iya, iya. Satu batu mah berjudul Uda Sweety. Iya, Mak Lepo. Uda Sweety, saketek se. Hihi. Ha. Lah pandai dek, ya. Nyo samo jo goyang. Hei. Ha. Asik. Wuh. Wuh. Yeah, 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 yeah. Goyang pinggul. Asik. Jangan dedek, deh. Ah. Ketek suara kau. Dedek, Mak Lepo. Iya. Oi Uda, banyak gaya. Baa tu? Badan ketek gadang sarawa. Muncuang Uda manganga. Usang tebar pesona. Oi honey manis sweetie, I love you bertubi-tubi. Adiak bersemayam di dalam hati. Cinto Uda onde kini kan sampai mati. Janlah marayu, janlah manggoda. Iyo. Den indak labiah kabake Uda. Den lah tahu, iyo, siapo Uda. Uda lalaki buaya. Ah, den jan salah. Ah, den iko gagah. Sakali manggoda hati malengah. Tapi den iko nan punyo prinsip, sakali mangaja tetap mangaja. Oh, ha. Yo. Oh, ha. He, he. Bakiro lah dah. Kama tu? Ah, bakiro lah dah lai. Ha. Kita goyang dangdut apa nih, ya? Ya. Goyang dangdut? Goyang dangdutnya ka muko. Ha. Cari kuda, ya. Sip. Aha. Eh, lai pandai kira. Pandai. Karena cubo tak pandai tadi. Iya. Kira saketek-saketek tapi pandai juga, eh. Dah baik. Goyang dangdut ya, Mak Lepo? Hah? Singlenya? Kalau Mak Lepo lain lo goyangnya. Ah, batu. Uda. Denai setia kapado adinda, Adinda tak akan kecewa. Uda panduto lah banyak cewek jadi korbannyo. Wah, asik. Wah, jadi adik korbannyo, adik salah jadi mah. Ha, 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 ha. Hey, yeah. Ho, ho, ha, ho, ha, ha. Adik lah dia. Ah, sudah lah. Iyo. Dasar Uda ko, iyo, mato buayo, kalau mato kaia tajam ujuangnyo. Eh, janlah mancacek, eh, janlah maupek, iduang adiak beko batambah pesek. Ma pesek iduang adiak dah? Hah? Dah pesek tu aja dah. Bak kecek urang tuo-tuo. Hah? Nak urang di pasang Sungai Lansek. Hah? Kami di anak mudo-mudo. Hah? Memang iduang adiak pesek. Hah? Tapi udah jatuh cinta. Eh. Kita goyang dangdut ya. Goyang dangdut lagi, Bang. Ka mana lai? Hei, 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 hei. Ah, ah, ha, ha, ha. Lai pandai dek goyang dangdut, eh? Oh, lai lah. Kecek udah pada pandai tadi. Kalah udah goyang dangdut. Jangan dedek ya. Denai setia kapado Adinda, Adinda tak akan kecewa. Ndak picayo, Uda panduto, lah banyak cewek jadi korban. Di ma dia nampak cewek jadi korban? Di ma? Banyak dia nampak dah. Di situ, di tangga sebelah, Uda model itu juo. Nah, cewek nak gapuak tu. Iyo. Adiak salah caliak tu, mah. Iyo. Inyo kebetulan sadang lalu samo jo Uda. Oh, gitu ya, dah? Adiak murah bana ngecek, ngecek urang. Hei. Tak boleh ngecek urang doh. Dasar Uda ko, mato buayo. Iyo. Kalau mato kaia tajam ujuangnyo. Eh, janlah mancacek, eh, janlah maupek, beko iduang adiak batambah. Ayo sudah. Pesek. Iyo. Iyo aja tu, mah. Ha, biarlah pesek, itulah tadi. Biarlah pesek, biarlah mancung, yang penting hati. Iyo. Yang penting hati. Asam di gunuang, garam di lauik, dalam tampuruang basoboknyo. Itu manandokan kito tu ado duo. Iyo. Ado mancung, ado pesek. Ado panjang, ado bulek. Ado ketek, ado gadang. Iyo. Iyo. Ado siang, ado malam. Iyo. Ya, bersama Tina kami di sini dengan Acu, tak Acu. Wuh.